Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nibak seupôt uroe nyoe, nakeuh uroe Senin, bacut lôn neupeusampoe bak bansa serta ureuëng-ureuëng nyang mantong na ingat akan masa depan aneuëk bansa, generasi muda Aceh, akidah dalam bumoe Aceh, budaya dalam bumoe Aceh. Sigohlom Aceh nyoe gadôh dalam budaya meutuka, tanyoe mantong na harapan dan mantong na watée untuk talanjutkan peue mantong nyang tainginkan, lagée nyang ka geucita oleh para syuhada nyang ka neuwoe nibak Allah, nakeuh keupada nanggroe beuteudong keudaulatan serta meurdehka lheueh daripada peunjajahan Republik Indonesia. Dalam otonomi khusus, dalam otonomi khusus nyang dipeudong diplomasi periode 5 thon saboh periode, nyan bandum nyang keureuja nakeuh lamiet-lamiet Jawakarta nyang ka dibayeue buet Jakarta untuk dineuk peuanco masa depan generasi serta masa depan keumeurdekaan Aceh, masa depan untuk teudong keudaulatan Aceh, beuseurta masa depan untuk teudong nanggroe khalifah di Aceh akan dipeuanco oleh diplomasi berpolitik dalam perdamaian MoU Helsinki 2005, 18 Agustus. Dalam politik Aceh, uroe nyoe ka dipeulahé peureuté-peureuté dajeue, ka dipeulahé peureuté-peureuté peungkhianat. Meunyoe memang Aceh dineuk peudong keudaulatan, dineuk peudong nanggroe khalifah, peureuté di Aceh hana lahé parté-parté aneuëk bajeueng dum. Dalam perdamaian MoU Helsinki. Dalam perdamaian MoU Helsinki nyang seujeulaih-jeulaih jih deuh takalon, hana soe peugah bak lôn, cuma nyoe dali lôn seundiri. Nyan nakeuh ka lheueh dimeujanji ngon Jakarta, Aceh ka dalam gala. Aceh dipeugala deungon hareuga han ék takira, han ék takira triliun. Dipeugala buet peungkhianat-peungkhianat nyang na uroe nyoe dalam diplomasi nyang ka dipeudong diplomasi untuk meureubot keukuasaan di ateueh peundeuritaan ureuëng ramé, rakyat bansa Aceh. Dalam diplomasi politik MoU Helsinki nyoe, ureuëng geutanyoe Aceh dipeureutôh, dipeureuloh, dipeuruntoh. Ureuëng Aceh dipeureuet martabat. Ureuëng Aceh dipeugadôh lapangan keureuja. Tapi, uroe nyoe nyang didukong di awaknyan dalam diplomasi MoU Helsinki periode 5 thon sambong keu thon, dipeutamong u Aceh uroe nyoe teunaga keureuja nyang hana diboh yum bansa rakyat Aceh jiba Jawa, dipeutamong Cina. Seudangkan Jawa nyan ka lheueh tameujanji dalam Sumpah Aceh Merdeka, Jawa nyan musoh, musoh nanggroe, musoh indatu geutanyoe, musoh dalam Geurakan Aceh Merdeka. Dan nyang ka dipeugét uroe nyoe, buet seubagian ureuëng-ureuëng nyang ka dimeuseutia ngon kombatan, kombatan Geurakan Aceh Merdeka, awaknyan ka beurkhianat keupada syuhada nyang ka neuwoe nibak Allah, dan awaknyan ka dipeurok ié mata darah keupada aneuëk-aneuëk syuhada serta bansa rakyat masyarakat Aceh. Dalam diplomasi nyoe bék neujak harab, bék neujak harab oleh ureuëng-ureuëng droeneuh bansa lôn. Bék neujak harab akan dicok keumeurdekaan deungon lambang Partai Aceh. Lambang Partai Aceh nyan hareuem darah keupada meurdehka Aceh. Partai Aceh hareuem darah untuk meurdehka Aceh. Hana meurdehka Aceh dalam partai. Kon partai peumeurdehka Aceh. Nyang peumeurdehka Aceh nakeuh bansa Aceh di ateueh peujuangan. nyang beutôi-beutôi lagée geumeujanji dalam Sumpah Gerakan Aceh Merdeka. Dalam Sumpah Gerakan Aceh Merdeka hana janji dalam sumpah nyan geutanyoe dalam peujuangan tamuprang tamaté-maté droe teuh, takurban-kurban harta, tameurugoe-rugoe droe teuh untuk tajak reubot partai. Hana geupeugah di dalam peujuangan Sumpah Aceh Merdeka, tanyoe lheueh tamuprang tajak cok partai. Nyang na geumeusumpah dalam Aceh Merdeka lheueh geukurban sigala-gala seureuta nyawöng, nyang geulakée dalam sumpah nyan nakeuh Aceh beumeurdeka. Beuteudong nanggroe Aceh nyan beulheueh daripada peunjajahan Republik Indonesia. Uroe nyoe ka dipeubangai buet partai-partai nyang na di Aceh, partai-partai lokal nyang na di Aceh. Nyan nyang peulahé-peulahé partai nyang na di Aceh, partai lokal, partai Pang Tibang, aneuëk bajeueng, ureuëng hana meutanggong jaweueb. Uroe nyoe rakyat masyarakat pih ka bangai, do adum. Lalée harab ngon bantuan covid nyoe, bantuan covid jéh, bantuan BLT nyoe, bantuan BLT jéh. Di Jakarta ka iro péng, peue tapeugét nyoe, tapeugét jéh lom. Nyan bangai, do. Do bandum. Rakyat uroe nyoe ka bangai. Ka bangai ngon preh-preh bantuan. Ka seb óh Amada ijok breueh 15 kilo saboh sak nyan tiep buleuen. Hana kutu'oh peugah pih lé. Dalam diplomasi MoU Helsinki nyoe, bék neujak meulumpoe teuntang peukara meurdeka Aceh. Dalam partai PA Aceh, bék neujak meulumpoe meurdeka Aceh, kareuna partai nyan hareuem darah untuk meurdeka Aceh. Partai uroe nyoe nyang dipeulahé, lôn ureuëng Aceh. Partai Aceh. Partai dipeubloe nan bansa Aceh, tapi dalam partai nyan hareuem darah. Hareuem darah untuk keumeurdekaan Aceh. Hareuem darah. Meunyoe that neupeudong neupeukong droe neuh dalam partai, maka Aceh nyoe teulhon. Hana tinggai meusiurak beuneung pih singoh. Nan tuho maksud nyang lôn peugah. Jahé Aceh nyoe seulama teudong partai droe. Watée teudong partai PKI laknatillah nyan, hana jahé lom Aceh. Watée dipimpin Aceh buet laknatillah Jawa Karta nyan, Aceh hana jahé lagée uroe nyoe dipimpin oleh partai PA, partai nyoe, partai jéh nyang na dalam lokal Aceh. Seumeunjak lheueh peurdamaian Aceh thon 2005, bak tanggai 18 Agustus. Meunyoe nyang kupeugah di lôn uroe nyoe, nyoe hana soe sah bak lôn, hana ureuëng peugah haba nyoe-nyoe jih bak lôn. Hana hubungan luwa nanggroe ék nyoe ék jih bak lôn. Lôn uroe nyoe seulaku aneuëk bansa Aceh, darah Aceh nyang kuteumike keudroe keu uroe nyoe, Aceh nyoe hana untuk tapeugét partai, tajak sambong partai, tajak peukong partai, untuk tajak cok keumeurdekaan Aceh. Hana. Aceh nyoe meunyoe hana meurdeka, meunyoe tabeunaung di miyueb pimpinan Republik Indonesia, maka Aceh nyoe sabe jeuet geulamiet tukang lieh ujong sipatu Jawa. Na bangai? Bangai. Uroe-uroe nyoe, peumimpin ka dok ngon harta rakyat, rakyat ka bangai. Ka geulieh punggong peumimpin dum rakyat. Kon ka bangai. Aci neupike beuseb-seb ilée, beuneupike beuseb-seb. Janji lôn uroe nyoe ngon bansa rakyat Aceh seulagi mantong udeb ku, mantong meunafah kupeugah haba uroe nyoe, Partai Aceh uroe nyoe nyang dimeungaku nyan Partai Bansa Aceh hareuem darah untuk keumeurdekaan Aceh. Hana haleue. Hareuem darah untuk keumeurdekaan Aceh. Hareuem darah untuk dipeudong khalifah di nanggroe Aceh. Buet partai nyan. Kon nyan. Nyan kon bandum-bandum. Dan sibeurangkasoe, ureuëng meutampok kupiah, meutampok seurban nyang sokong keupada partai, nyan bandum bui. Bék jak peugah ureuëng meuileumé akidah agama Allah. Bui mandum. Ka jiteupeue nyang dimeusumpah dalam peujuangan jameun ka geukeureubeuen dum meureutoh nyawöng manusia, meuribée reutôh nyawöng manusia seureuta harta beunda, geumeusumpah untuk Aceh beumeurdeka, tapi uroe nyoe ka geujak peudong dalam otonomi khusus. Ka geutamong ureuëng-ureuëng meuseurban dum keunan ka geujak bila-bila nyan, nyan bui. Kon manusia. Hi sagai takalon meuseurban nyan taeun seumpom. Meulungkée bui ateueh ulée. Bék hana katuri ureuëng, bék kakalon ureuëng nyang wajah lagée hi bui, lagée kée nyoe kapeugah bui. Ilôn hana masalah, kapeugah laju. Tapi nyang meusurban ateueh ulée uroe nyoe nyang dong dalam diplomasi politik. Bah surban ni ék langét keudeh meususon ateueh ulée nyan bui, kon manusia. Beutatuho, beutateupeue droe teuh. Kiban soe nyang mantong na teuingat di ateueh sumpah Geurakan Aceh Merdeka? Soe nyang na ingat mantong teuntang peukara nyan? Soe? Hana nyang ingat lé, keurana ka abéh dok ngon hareuta nyang diruwah buet Jakarta ideh. Nyan kon ék Jakarta iruwah ateueh ulée pimpinan-pimpinan Aceh nyang siat nyoe na dalam lokal Aceh. Akeuh pajoh ék Jawa awak kah. Rakyat-rakyat, putai pajoh, ipajoh ék awak kah. Uroe nyoe hana teutuoh peugah lé, hana teutuoh peugah, hana teutuoh peugah. Uroe nyoe ka lôn meusu lom keumbali bak media sosial lagée meunoe bak FB. Nah, sakét that até ku. Meunyoe sikaplat laknatillah, TNI Polri sabe jak bak silah linto Aceh Peureulak nyoe, sabe jak. Kupeugah haba nyoe kon yo ku keu maté. Kupeugah haba nyoe ateueh keuadilan, ateueh nyang ka dimeujanji. Buet biek-biek pang tibang, ék-ék nyang kombatan-kombatan dajeue nyoe dum. Hana ithée droe. Ipike ka hayeue that jih uroe nyoe ka na pangkat kombatan. Putra kombatan nyan, na ka teupeue kombatan nyan putra? Awak kah bangai mandum. Bangai. Pangkat keu ateueh bahu manyang-manyang dum lam pap ma keuh. Bangai doe. Na teuingat keu saboh masa watée AM iboh nan keuh GPK. Lheueh GPK tapeulahé keudroe teuh nan Geurakan Aceh Merdeka, uroe nyoe diboh nan kombatan. Buet kaplat laknatillah peunjajah. Iboh nan awak kah uroe nyoe kombatan. Na ka teupeue arti kombatan? Ka lheueh iboh nan sigoe masa GPK. Uroe nyoe ka diboh nan awak kah lom keumbali kombatan. Keupanjangan ngon maksud-maksud jih hana ka tuho. Lalée ka grob-grob lambong, ka sipak-sipak geupiah u langét ngon pangkat jabatan Garuda Pancasila nyan dum. Aceh meukeutok dua boh pilihan. Hana teucantum partai keunan u dalam. Aceh, meunyoe kon meurdehka langsong, meunyoe kon total meurdehka langsong, na kheueh geuyue peugét referendum seucara kon tamuprang. Kon nyoe, alheuh nyan meunyoe han sanggob awak droe keu lagée nyang ka peulaku, maka Aceh nyoe tapeugét prang lom. Meunyoe han sanggob cit awak kah untuk ka muprang, maka Aceh nyoe akan tapeugét referendum. Soe peugah referendum Aceh ka dipeubatalkan? Nyang peugah referendum Aceh nyang ka dipeubatalkan nyan kheueh buet pang tibang-pang tibang haram jadah. Soe nyang peugah Aceh ka dibatalkan referendum buet donya? Hana. Aceh nyoe hak referendum sigohlom meurdehka. Tapi uroe nyoe awak kah ka abéh bangai, ka abéh bangai ngon pangkat jabatan. Ka abéh bangai ngon gaji bulanan, ngon péng rupiah nyang dibayeue buet Jawakarta. Aci ka seumike, ka seumike, ka seumike lé, beuseb-seb ka seumike. Uroe nyoe keuruwah keupada Partai Aceh, teumasok partai-partai lokal nyang laén-laén. Peue kajak meulomba-lomba ngon partai keunan? Peue maksud ka meulomba-lomba ngon partai? Seulaén kajak lét keuntungan. Putra ka meulomba-lomba dalam partai seulaén ka tiek keuntungan. Beutingat keu dalam seujarah. Tanyoe lheueh beureutoh AM, disingkat nan buet awaknyan GPK, Gerakan Pengacau Keamanan. Uroe nyoe ka na GAM, lheueh dipeudamé GAM ka iboh nan kombatan. Seunang iboh nan kombatan, meunyoe iboh nan bui barô beungéh. Nah, ka tameunyeurah, ka tameunyeurah ngon Indonesia, anggapan Indonesia. Tapi donya luwa hana dianggap. Hana dianggap lagée meunan rupa. Keurana di antara peurjanjian-peurjanjian nyoe, awak peugét buet nyoe awak doe. Ureuëng doe dum. Alheuh nyan di APPA Aceh pih. Peugöt forum, macam-macam forum lam pukoe ma. Ka tapeugöt forum Seunambong AM 1976 lam ma geudum. Uroe nyoe Aceh ka itamong 16 thon lheueh damé. Hana reaksi sapeue. Ka tapeugöt, tatuntut nyoe, tatuntut jéh. Hana deuh meusiôn bulée pih seulama lôn keunoe ka u Aceh. Seulama lôn ka na keunoe u nanggroe Aceh. Ka sithon 2 buleuen lôn ka na keunoe u nanggroe Aceh, gohlom na. Gohlom na deuh meusiôn bulée nyang peugah-peugah droe ureuëng sambong 1976. Nyang na ureuëng sambong 2024, alheuh 2025, 27, 2022 keu 27. Nyang le bulée di Aceh. Untuk sambong diplomasi. Diplomasi berpolitik. Dalam rangka tiep jabatan, tiep pangkat, tiep péng beuleu-leu, lét-lét harta, meulomba-lomba peugöt bangunan. Laén tan jipike. Kon bangai, bangai lam brot ma idum bangai. Uroe jéh itiep Jawa lam pukoe ma, uroe nyoe Jawa icok ipeukeureuja u Aceh, awak Aceh iyue lieh punggong Jawa. Ka ipeugah awak Aceh han jeuet ikeureuja, meuhai that ilakée gaji. Keu soe cit keuneuk jok lam pukoe ma keuh? Keu Jawa cit kajok, jameun ka tiep Jawa, uroe nyoe ka cok Jawa ka peukeureuja u Aceh, bahkan ka peutamong Cina-Cina komunis laknatillah lom keunoe u Aceh. Nyan ban di peumeurintah-peumeurintah Aceh nyang na uroe nyoe. Kon göt Aceh seumaken treb. Aceh seumaken treb seumaken zalim. Seumaken meukafé buet. Lambang Islam, buet meukafé mandum-mandum ka. Saboh macam. Nyoe nyang lôn peugah haba nyoe, hana payah neujak cok meunumat keudeh. Nyang han ék deungoe kajak pap ma keuh. Bék kajak peugöt komentar nyang kon-kon nyan. Meuhan kajak keunoe bak kée, bék kajak lét ma keuh lheueh ka komentar bak HP. Bék beuhe lam HP awak kah dum. Uroe nyoe linto Aceh Peureulak na di Peureulak, berposisi di Desa Alue Nibong, Peureulak. Keunoe kajak lam pukoe ma keuh, nyang hana puah-puah até. Nyan ban. Keurana nyang kupeugah nyoe uroe nyoe kon kupeugah keu deundam, tapi nyang kupeugah uroe nyoe sayang that-that watée kukalon bansa rakyat masyarakat nyang beutôi-beutôi darah Aceh. Hana yum, hana yum bak mata peumeurintah, hana yum bak mata peunjajah. Meulimong hana yum. Uroe nyoe nyang na yum di Aceh bak peumeurintah Aceh nyang keuh Jawa untuk ipeukeureuja lam pukoe ma. Rata lungkiek Jawa tu. Jameun ka lét Jawa, uroe nyoe Jawa ka cok bansa keu kapoh. Nyan di awak peugöt forum pih macam-macam forum dum. Peue nan ni Asnawi Ali, Asnawi Bui, Asnawi Asée. Ha, teupeu-teupeu meunan pih dum ideh luwa nanggroe, tapi meusidroe hana trok untuk cok jak peugöt tuntutan. Na isipak péng saboh umpan 15 kilo buet Jawa keudeh ka awaknyan ka seungab mih. Ipajoh lonte-lonte keudroe lagée buet si marmut barokon. Uroe nyoe si marmut ka jeuet keu bui cit. Tapi bui nyan jeuet ipeusijuek ulama-ulama Aceh. Di ulama pih nyang keuh lagée haba lôn peugah bunoe, seureuban sijeungkai langét ateueh ulée, bui ék iteumé peusijuek geuh. Nyan kon peukara anco Aceh nyoe buet si marmut haram jadah adumoe. Nyan peungikot-peungikot jih dum likot. Anco masa depan Aceh. Hana nyang lagée geuharapkan oleh rakyat buet bansa. Uroe nyoe rakyat-rakyat kabeh co. Kabeh harap BL nyoe, BL jih, BH nyoe, kolor jih. Ka seb ngon bantuan-bantuan nyan. Nyang geupike akan keu masa depan aneuk cucoe geuh singoh hana. Uroe nyoe rakyat ngon masyarakat nyang teungoh geupike keu pruet droe geuh teungoh geuudeb nyoe. Watée geumaté geuh singoh aneuk cucoe geuh peue keuh nyang jeuet-jeuet i keudeh nan. Hana geupike lé nyan. Aci peurati ateueh keuhidupan rakyat bansa Aceh uroe nyoe. Aci peurati umum keuhidupan rakyat bansa Aceh uroe nyoe. Putra ka. Aci kalon putra ka nyoe jahé ka nyang ka lahé u Aceh. Atawa jroh nyang na di Aceh. Nyang ka lahé umum jih di Aceh, seuluruh nanggroe Aceh, bahkan peulosok-peulosok bak nyang hana meuteumé jaringan pih keudeh ka jahé. Peulom nyang meuteumé jaringan internet. Ci peurati, jahé keuh Aceh nyoe atawa kiban? Nyan ka seunang that-that. Nyan na lom cit peumeurintah nyang gok-gok droe untuk 2022 keu 2027 untuk tapeuhanco lom Aceh nyoe. Beudôh lom rakyat jak peuhanco. Beudôh lé rakyat jak peuhanco. Ikei kupeugah haba hana kuat lét keuntungan, hana kuat peugah, hana kuat cok keuntungan. Uroe nyoe kadang mantong udeb kusingoh kadang ka maté ikoh takue watée timbak buet-buet awak nyoe dum peungkhianat-peungkhianat laknatillah. Nyang sakét-sakét até ateueh haba nyang kée peugah nyoe. Soe nyang peugah beureh uroe nyoe Partai Aceh? Nyang ka ipimpin dalam Partai Aceh, soe nyang peugah beureh uroe nyoe? Na beureh lagée nyoe jahé keu Aceh? Lam brot mai. Hah? Soe nyang tegakkan keuadilan jinoe Aceh? Hana. Bahkan ipeutamah jahé Aceh. Jinoe utak cit si marmut. Jahé. Skater cit si manah. Jahé. Wil cit na laén-laén lom i bawah-bawah nyan, bui-bui bati, bui meudasi, nyan wil cit. Alian angka-angka dalam cit. Nyan saboh keujahilan nyang sangat hana kutu'oh peugah pih. Nah, nyan ka pike beutrok keunan, ka pike hai rakyat bansa lôn beutrok keunan. Bék ka pike keu pruet droe keuh ka jeungkai pruet keuh uroe nyoe, ék tingkat udeb keuh mantong. Watée maté kah singoh na aneuk cucoe keuh. Na keuturonan keuh. Hana keuturonan kah, na keuturonan keuluwarga, syedara keuh nyang saboh darah. Bék sampoe jeuet keu bui bandum singoh rakyat ngon bansa teuh. Dalam nanggroe teuh uroe nyoe taboh bui, tapeugadôh hareuem, tapeugadôh riba. Tapi uroe nyoe dalam nanggroe Aceh nyoe bui cukôp jai ka bui, cukôp jai ka bui. Rupa manusia até jih cukôp jai ka bui. Nyang keuh nyan uroe nyoe nyang peureulée taneuk peugadôh. Nah, uroe nyoe cukôp brat ka jahé Aceh, hana ureuëng nyang sadari. Hana nyang ék sadari uroe nyoe. Mandum talo ngon péng. Peugah jeuet droe seureuban ateueh ulée meutingkat-tingkat, tingkat-tingkat seureuban. Keupiah hana tom rhot-rhot ateueh ulée. Lhée-lhée blaih jeungkai sapo keupiah, tapi guna meulimong tan. Hana peuneugak meubacut pih. Hana meubacut pih. Hana arti tameuileumé manyang-manyang, tameuileumé Allah manyang-manyang meunyoe hana tapeuseulidiki, meunyoe hana tapeurbaiki keupada ureuëng-ureuëng ramé. Hana guna. Bék jak peugah droe nyoe ilôn meuileumé tauhid, nyoe ileumé tauhid jih. Meunyoe hana tapeuadé, tapeurunoe bandum nyang gét-gét. Tayue boh nyang brok-brok. Nyoe hana, uroe nyoe seumaken brok Aceh seumaken ramé teungku dum. Seumaken jahé Aceh seumaken le teungku-teungku dum. Tapi manfaat tan. Hana yum cit. Nyan trok bak ayat teungku lagée meunan uroe nyoe di Aceh. Hai ulama uroe nyoe dipeusijuek buet si marmut haram jadah, buet si marmut haram jakon. Ma lhée ulama peue nyan hom. Nyang peusijuek pih aléh peue ureuëng hom. Ka trok bak ayat lagée meunan. Nah, dua uroe teuk dajeue puta siblah. Tapeusijuek tapeugah nyan ulama. Nyang keuban, bacut saho ju meunan. Ka seb peutimang-peutimang nyan ju mantong. Nyoe hana kujak deungoe hikayat, macam-macam hikayat dum. Ji awak peugah-peugah forum pih hék kupreh-preh, hana haba sapeue cit. Forum tasambong 1976, tapeugét mai, taok aneuk bajeueng mangat lahé aneuk bajeueng dum. Nyan nyang beureh. Nyoe jak peugah untuk jak peustabilan untuk keupada rakyat masyarakat Aceh hana. Hana peue tajak meulumpoe. Dan neuingat sigoe teuk, bék dijak peugah dalam Partai Aceh nyoe untuk cok keumeurdekaan Aceh. Partai Aceh nyoe hareuem darah untuk meurdeka Aceh. Ingat. Oh nan mantong. Nyoe neubagi-bagi beutrok bak ulée-ulée peungkhianat keudeh. Bila peureulée beutrok bak-bak si Manah, bak si Marmut haram jadah, bak-bak biek-biek asée-asée laén dum. Peu kheueh gubernur, peu kheueh bupati-bupati, macam-macam dum, wali kota, DPRA, DPRK nyang hana thée droe lé dum. Peutrok haba lôn nyoe, meunyoe nyang hana puas até yue jak bak lôn, yue koh takue, yue koh takue lôn, haleue. Kupeuhaleue darah lôn, kupeuhaleue nyawöng lôn keupada ureuëng-ureuëng nyang keunong ateueh nyang kupeugah nyoe. Silakan. Onoe mantong. Nyang jroh akan seumiké, alhamdulillah. Nyang hana jroh akan seumiké, seumoga Allah geubuka pintoe até ureuëng-ureuëng nyan banmandum. Seumoga beujeuet keu ureuëng nyang jroh. Dan nyang meudeundam ateueh peue haba nyang lôn peugah nibak uroe nyoe, neucok saboh keuputosan atawa neucok parang, neucok senso, neujak bak lôn, neujak koh takue, neuplah badan, neucang-cang. Ka lôn peuidin. Onoe mantong, teurimong gaséh. Assalamualaikum.